Awe nos a firma un paso importante den e proyecto di Green Corridor, cu pa e ultimo 2 aña nos ta bezig den destaho publico, bay parlamento, tur e compania a participa. Al fin al cabo, despues di hopi caso den corte, cultura y transparencia di esaki, a dicidi, comision a dicidi pa duna e conseho na gobierno pa sera contrato cu Odinsa. Den esaki tin diferente paso ainda, diferente contrato cu tin cu firma. Un di e contrato cu nos a firma ta e pre-work. Pre-work ta trabou cu cuminsa fisicamente, si tur cos ta bon, na januari, cu ta e parti di e proyecto, cu ta e caretera entre e waf di Barcadera, cu ta bay cuminsa mudamento na januari tambe, cu e Green Corridor. Si bo bay muda e container haven pa Barcadera, bon, tin un conexion hopi mas miho cu si bo tin awor aki na pasa den barionan. Esaki ta un caretera completamente nobo entre Barcadera cu e Green Corridor, cu lo sali pariba di Mahuma y despues nan e container nan cu bay direccion di hotel por subi riba Ringweg y yega destinacion di hotel. Bueno, el Green Corridor es una vía en Aruba de 15 kilómetros que va a facilitar todo lo que es el trayecto de los barrios más populares donde vive la gente, los trabajadores, a sus centros de trabajo. Para nosotros es un proyecto muy interesante, muy bonito, nos permite empezar en un país en el que tenemos muchísimas, muchísimas expectativas. Creemos que podemos hacer muchas cosas para mejorar la calidad de vida de todos los arubianos. Realmente lo que estamos firmando hoy, yo decía que era una especie de matrimonio, porque lo que estamos diciendo es que Odinsa va a estar 18 años no solamente construyendo, sino manteniendo lo que va a construir, con lo cual es una relación a muy largo plazo y lo que vamos a tratar luego es de fortalecerla, de incrementarla y ojalá de conseguir más proyectos. Para nosotros, Aruba ha sido un descubrimiento muy importante por su gobierno, por su profesionalismo, por su honestidad. Es muy importante para nosotros, cuando empezamos en negocios en un sitio, encontrarnos este tipo de profesionales al frente de las instituciones públicas, porque nos da seriedad, nos da garantía y asimismo nosotros tenemos que ofrecer esa misma seriedad y garantía.